¿Qué onda, Racings? Bienvenidos al canal y un nuevo video. Aquí ya llegué a la casa de mi compañero Cristian. ¿Qué rollo? Ahí nomás. Aquí llevo su BMX para subirlas al carro para irnos a la zona norte. Muy cherry el color. Aquí ya subimos las dos BMX para irnos ready. Aquí está un compita del anterior video, del Trampita. ¿Es tu compa el Trampita, va, güey? No. Tópate, pues. No tomen coca, plebes, si la dan a la baica. Ahí les avisa por qué. Aquí ya bajamos las BMX. Ahí nos dieron raite. Vamos a dirigirnos al spot. Ya mero llegamos al spot. Muy cherry ese Manuel. Ya mero vamos a llegar al spot y vamos a ver qué truquitos salen. Cherry. Aquí vamos llegando al spot. Aquí tenemos un plano inclinado, otro plano inclinado. Mi compa Cristian. Y unas escaleras con un chorro de vidrios. Shit. En esta ocasión les traigo mi bike check. Traigo unos Primo con Barents Stranger. Por el lado de mis cuernos traigo unos Primo medida 9.75. Por la parte de mi poste traigo un BG Bikes. Desconozco la asignatura. Por la parte de mi integrado traigo unos valeros Primo con la tapita Primo y el espaciador no sé qué marca sea. Por la parte de mi tijera traigo una HTR, ya tengo bastante con ella, tengo un año, me ha durado bastante. Por la parte de mi masa traigo una Cult, desconozco la asignatura. Por la parte de mis aros traigo unos Alex Rim Dome. Por el lado de mi llanta traigo una BG Bikes 2.40. En el lado de mis pegs traigo unos BG Bikes de plástico. Por el lado de mis cranks traigo unos Amox que me han durado bastante con pedales Odyssey Twist. Por el lado de mi plato traigo un BG Bikes con guarda color tornasol. Por el lado de mis valeros traigo unos Cult con las polveras, desconozco la marca. Por el lado de mi cadena traigo una YBN de medio eslabón. Por la parte de mi asiento traigo un Total BMX con un tubo BTN. Ya me ha durado bastante. El cuadro al final va. Por el aro trasero de mi bicicleta traigo un aro Alex Rim Dome con una masa. Por el aro trasero de mi bicicleta traigo un aro Alex Rim Dome con una llanta BG Bikes y un cassette Primo Remix B2. Y mi tren trasero es igual BG Bikes de plástico.
¿Ya va? ¿Y aquí te la siento? Sí, ya. Ah, el cuadro. Ya casi se me olvidaba, amigos. Mi cuadro es un Hunter, medida 2.75. Ya tengo como 1 año y medio con él y me ha durado bastante. Soy Cristian Curiel y le voy a presentar mi bike check. De mi integrado traigo un Haro con tapa alta. Mi masa delantera es una Fitbit Eco bolero sellado y traigo mis par de aros Fitbit Eco Revenge. De mi masa trasera traigo una Shadow Raptor. Y ahí, El cassette, pues ya lo dije. la palanca. Por mi centro traigo unas palancas Amox con sus valeros, desconozco su marca. Traigo unos pedales Haro, una estrella Fitbit Eco de 25 tiempos. De mi cadena traigo una cadena IBN de medio eslabón. Mi par de llantas unas HTR 2.40 y de cuadro traigo un Fitbit Eco 20.5. De asiento traigo un Hyundai pivotal con su tubo Demolition. Me voy a subir ahí, voy a hacer un cranfle en el plano y un 360 bajando en el plano. Quedó. Voy a hacer un cranfle subiendo aquí, un transfer y 360 bajando. Un sketchy, pero ahí está. Sigo un 360 ahí bajando del gap y un crank flip bajando. A ver si me sale. Dejo meter el portón aquí. Ahí quedó. Ay, casi le salía. Si le sale el hack up, inventa el botón de likes. Era el primero. Vamos a cortar esa parte del botón de like. Intentar hacer 360 dándome estas escaleras del gap. Jamás lo he hecho en mi vida. Ojalá y no me golpee. Si me sale el truquito, revienten el botón de likes. Muy chévere. Ahí quedó. Revienten el botón de likes. Suscríbanse y denle like. Así que ya saben, plebe, suscríbanse y denle like. No le dieron macana. Con todo el señor. Te vendo un casco. Y con
compa Cristian nos va a regalar unos truquitos, vamos a ver qué saca. Depende cómo también. Sherry. Voy a hacer un cran flip subiendo la guarnición y voy a hacer un 180 volándome en esas escaleras. Muy limpio ese 180 del Cristian. Lo voy a subir de 360 de aquí el plano inclinado. Y voy a hacer un 180 bajando de fakie hasta la calle. Vamos a ver si sale. ¡Ay, Sherry! Ahí quedó, amigos. Buen truquito del Cristian. Like. Ahí quedó, amigo. ¡Ah, no mames! Y 360 de regalo. Muy cherry ese manual. Dice el trampita que se va a aventar de ahí, de la bicicleta. Vamos a ver si le sale. Ahí le va a dar, dice. ¡Ay! ¡Tiene huevos el trampita! Y bueno, Raiders, Este ese es no va nuestro check. check. Espero les haya gustado. Otra vez. Y bueno, Raiders, este es nuestro bike check. Espero les haya gustado. Suscríbanse, denle like y activen la campanita. Like.